Nabo bokong'aina omobisa ng'aki togende gochia maate abwo tonywe echae. Tari chae mogochia konywa, omobisa oria ogochia konyora. Lakini gwakorire egento ekiya ase okobabwatania. Yes. So, abwo noo tokwamete abwo gati gati. Lakini ase obokeene, gavana arenge goikaransa atorangerie. Nabo nkorangeria aba MCA bane mbote ng'a gaki Nyamira na eyaito twensi, obo na obosoku. Ng'aki togokora Because aye trust me karugete. mheshimiwa, obosoku boria ekero bokogenderera kona uvundo, stench, obotioku boria bokogenderera koba, naye ngokobwaterania bore ororo. Igo gwatebire ng'a echangamoto nase omogavana, nere otararangeria abajumbe, Naki arangerie ekeene. omoseneta, Eh. baikaranse bonsi, Yes. basone Nyamira aria ase ekero kende ogotaboka kwarorekane, bayebarerere. Okay. Naende ere bweka nere omonene, nere owenerete gotorangeria, arore ogese ntwange. Tiga ngote ng'a bono aise goo na torosie nonya na ewhatsapp group totebe naki, eye ne whatsapp group eria ogosolve emechando ya Nyamira. Atebe ng'a bono rero narangeirie emeeting Nyamira, gose asegete nonya nkericho, twensi as leadership toikaranse, torore omonto orange, monto taiyo orange, lakini tana gokora bo. Changamoto.